entrée. C'est la bonne. Ar vran a galoa. An intron vran var e gwezenn kudet, a zalc'h e beg fourmaj gwen. Lan a loar var e leus ir puchet, a gomzas outi e velen. Deiz mat deoc'h intron vran eus ar c'hoazioù, na c'hwi zo koan tirio, a kaer o tiliajoù. Mar douen, ma ouzit kanda, vel ma ouzit en em glinka, c'hwi zo gwir la bousset ro an eser roman. Kerken vran ar c'hoazioù, lorc'hen is sodatao, evit diskouez e moezit brao, a zigor braz e beg, koet ar fourmaj gwen. Tapet d'an lan en ul an kren. Intron vran emet d'an lan, de ouier keta an ker atao paia an enor hag ar melodi. Ur gentel gaer e eus roet deoc'h c'hwi gant ur fourmaj leun ar c'hwez vad. Ar vran, lostek, a doaz, met divezadik, ne vichet tapet mui gant an trubar an mik.